Guys, please like, share, subscribe for more videos. Yeah? I just why everywhere now. Which kind nonsense be all this ones now? Eh? Okay, hey. See, na God go punish all the electrician wey dey this country. Ah, which kind? Kaka, wetin happen? Who you dey follow talk? No be all this yeye electrician wey I dey carry make e come do job for me. Now e just connect wire now, eh? Thing just dey spark everything wey dey my house now. So the thing don even blow my TV now. For the past 3 days, I no fit use my TV take watch anything now. I no fit watch news. I no fit watch match. I no fit just know wetin dey happen for the world like this now. You no fit know wetin go happen for the world. Sorry. Why be say na you go tire? You no know. Na me go, I no understand. Na me go tire. Na you go tire. Okay, wait. Say you wan tell me say you never hear about YouTube? YouTube. I no know YouTube now. That app dey everybody phone. I dey whine me. Eh, na you go tire. As that app dey your phone, you dey use am. Everything wey you wan watch for television, e dey for YouTube. Say na football you wan watch. You understand? Say na film you wan watch. Whether na Nollywood o, abi na action film, e dey for YouTube. Even sef, if you wan learn how to cook, you fit see am for YouTube. All your sister children wey dey play up and down, dem fit watch cartoon for YouTube. So you no need all this one. This your television blow, eh? You go watch YouTube, anything wey you want dey there. Na you go tire. Omo, no be lie, even na me go really tire. Oh boy. No worry, bring, make I help you fix this one. At least if you wan iron your clothes, you go fit use it. Bro, what you know? You no be electrician now. Ah, hey, see mumu talk o. You know when I dey Methodist girls, you know wetin I learn? Dem teach us electrical science, macro magnetic mechanism. Electrical. Oh, see this yellow wire as e dey like this, that's what they call the foundation of electricity. Na e suppose cut. Na that red you go dey watch. Shaggy o. Yes! Yes! Shaggy, you dey okay? Shaggy, you dey okay? Why you say original, bro? I no sabi first aid na Shaggy. Wait, go learn am for YouTube. That was crazy. Hey. Shaggy, you're not a woman, yeah? Let's bring some dollars. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. Macaroni. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you. Sorry, my bone straight. Are you normal? Stand